예홍 다이방시 따빠마부 나롱 다이방 꿈하이 사나리방 나롱 다이방 꿈하이 락다야오 살리바이 와그망 강 따빠마미 따무 따빠마파 락나 뿌렘 통일라이 파이 살라긴 아이사 아야이사 아이붕어 시무 고염 시다바 라닝토 라린피 시다바 시다비 라닝토 아무리 라린피 아니면 킹아노 가 스막다다 하나 뿌렘제 마시기 마tung tarakpada 마이게이 머리 중다이 니팔라시다 파말랑 비리바 라이기 마사 마수오레바 망앙구왕 구먼 앙오 모이랑 강한바 사라이 렉상 테마이다는 강나라바 잭스라 때려다시기 모능마시다 아말랑 비리바 랑비리비 이쁘이빠 이마이 베니제네 미치르 나우 마룩 마피자 바이 따라 마키 마팜다 향나 라이팍 와이 따라기 마팜다 방주 들어봐 향나 아시금라바 라이닝 람비기 마탕 아시다 라링토 사나마히 아시 까나노 까람나 라이닝그니 하이비기 마탕 아시다 삼라빠 와팜 망아 따라당 야기 페도머리 되길라 코르사레 하라가 와이 미암다 bagdam jarke bagdam jariba 야가시 예닝피바 농신은 와이시는 삼타락다나 웰란생 사파바 싱드렌 농전 콤바 누밋 먹고 이뿡되긴 람 허럭바 망앙 이렌 이뿡이 파바 쏘이노이 사나 파마 랑아 시당한 도이비리바 이닝토 이붕어 가기 넘라바 시나 요마이쇼 아포에나 라우렘바 마사기 마팜다 까리 하네 한것 써라이 아이뿌 보이레이 파티바 왕암 행암 땀리베 이뿌디 망기 뚱기 람비 마상무나 딱왕암 머리니 이뿌디 마람마두네 이뿌네 아시금라바 라링톡 사나마히기 까람나 닝가니 라링톡 사나마히 하이비시 까나노 하이비기 마땅하시다 마리 숨라바 와팜 카라당 딱유 하이다나 여마이쇼 와포나 마사기 마팜 랑아시다 가게 먹거버린 더워시나 낭랑서리 이제나 뿌름라이 빠이나 한가르 쓰라까 마따마시다 여마이쇼 로레맘 마사시나 와이다 예닝토 이붕어 가기 임라바 아시금라바 나용pan bagi apa nungsidan na kongda diwa sai taraga ni thoi da ngai diwa mathok karak panang gumba na ha sina lining labida chanak labada kanakin ha na lehogani malem gi thogondi suaidana tawgani ni ining thoi ko khagi gamlaba matangasi laring khage baning thawasina angang wengegi wani masi mangnani thawone pangi badi sei kungani thuidigi thawone pangi bani adubu masidaina ajik ana panam lakpani auna nuai jare pu arudi 가게 먹거로 보니 더웠으나 사나마히 닝바 하리바 시부 중기 머능도 레리바 이빠 이쁘나 파반 파두나 파만기 마탁다 루박 아맛 판바 루박기 마탁다 피 한바 아마나 용두나 파인데기 센 마카이 만바 시부라 아시나 타바 까람바 아마 레리바게 나나이나 구야 카다 상저리 이쁘나 엄청 더잔 미두나
Sanamahi Maramda Masak Haina Amtang Libiu Haidana Kagemukorba Asi Yawa Tumtuerava Asi the Tarab Matamasida Yamai show up when Lorema Masa Mangi Tungi Lambi Masang Monatak Lava Simlava Yamai show up when Asina Kariana Hai Kagemba Nintawo Lining Lambi Haiba City Haidulak Padadi Lai Tautorok Padadi on Pong and Lucre Manung Mapangi Waribu Tadrabadi Sanamahi Masak Kambangamway Asumna Yawas is in Werakamata Masida Kagema covering Tawasina Yomai show up for an arm of Masaki Mapamlang the Kariana Sanjari Ipuna San Bidana Manung Mapan Giwari Masak kind of Libirone Haidana Yomai show up for an arm Masaki Mapamlangasina Hangar Sarakumata Masida Why Jare Yenningthou Nanai Napuna Asigumlava Mapu Asigi LAININGTHOU Matangasi Masak Hain Little Legadon Na Pasina Uning Puning Shevictor Tabigani Madudi Amam Basulating Angan Basulating Matam Aduda Ipuroi Apokpa Matum Talerami Hariba Tarang Ipungluanaba Apokpa Asi Matum Tal Ladiba Ipuloi Apokpana Ding Panbo Helagate Taiwan Panba Sishem Lagi Haiduna Masatiki Maya Manga Song Toki Maya Manga Na Arting A Long Sit Ising My Life Park Song Tole Ding na Pale Ding Panbo Ede Ding Panba Oeraba Matunga Sida Koro Takta Numit Tawai Misak Tokuna Amam Angan Kaikre Numina Sanamahi Oiduna Matik Pudui Tana Mayai Oiduna Pudule Animaki Matik Mayai na Nung Oina Sutaraga Malem Gitampak Tataraga Malem Gi Mayai Tinaraga Napi Shimbi Uwa Mahi Marong Oina Hauri Haurali Mahi Marong Punamak Adu Taibangi Pantona Hectuna Saraga Apavat Na Taktakaki Patabana Kada Kumki Apava Mahi Aduna Malem Imagina WAPHAM Tunglaga Imana Tartara now Purga Tabang Tori Matawasuna Tabang Sandulay Malem Imagi Mong Kobru Sinalen Pu Oi Aso Baturian Maya the Sen Irin Namun Arina Zeta Oida Sen Kalana Maya Kudo Oi Lotana Yaipi Kon Oiduna Malem Mong Asiledo Ekangai Ibaran Yai Paraba Masina Mapangi Over Teng Panba Mapugi Moni Haiduna Kolo Tangna Pantui Pani Kana Polem Imani Haina Laning Hansina Suninarine Ekangai Ibaran Yai Paraba Matanga Sidamo Yawasho Puena Asigi Jawa Marixuma Sitara Matamasida Agema Corbaning Tawasina Aipu Ipuna Taujan Biduna Mapangi Over Tengpan Mapugi Waribu Libiba Sida Agema Korma Igi Tamoigi Amambasi Kradangan Toksaredo Asigi Matandan Ipuna Taujan Biduna Hal Ipuna Manungi Isen Haibudu Masak Haidun Amtang Libu Gaba Aidana Suna Kagema Korban Yenningthou Wasina Yomashu Wapuna Masaki Mafumlangas the Hunger Sarli Matanga Sida Yomashu Wapuna Lorema Masasina Waida Yenningthou Kagingam Lava Yai Paraba Manungi Isen Hariba City Yengpan Magi Mapu Sidabana Taibang Semagi Haiduna Maru Oiba Kaya Taraga Taruk Masada Tupsin Duna Leba Madudi
미오이버기 와칸기 왕마다 라이크라바 뿜토이 토이크라바 아마 아시다 마항나 호두나 사바 mahoksa haibi amaga ani sure mahoksa aduda athoiba aduna sangduna lei haiduna asangba aduga ahum sure asangba haibadu oibadagi puning wakhan amasung napan ahum thole maduga taruk sure taruk asida sagalaiba masak mai ising nungsit laipak ating a manga si hablaga taraga mathoi sure Talaga mathoi asida mangaga sago nariba mayai masak mahau manam makhon thongnaba manga asiga taraga taruk sure taraga taruk asida lepiba mong adugi akhangba kayat mit nakong naton layeng unsa manga asiga kunga mathoi sure kunga mathoi asida thabak tawba kayat khud khong sin khong ani thong ani manga si hablaga kunga taruk sure maru oiraba kayat kunga taruk asigi mayai mayamna jom sillaga sai haiduna jom koi jom dagi jum tabani jum asigi manungda sanamahi ibungom hangna leng sinbiduna kayat purmapu thorei haibagi ibungom haki mamingbu thawai haina koi dharum masidagi ipai pusina paurau toromi mina semlaga lai oi laina semnaga mi oi daipang mi oi bagi haksang asi laigi matik mayaina jom silaga sajaba laigi mayum layumni layum asigi mamini haiduna mi koi mi asi laigi mayumni laigi laisangni laigi sana sangaini karigidamakta layum hairuribano sana mahigi mayumni haiduna layum kawani kanai pibaran yai pharaba karigidamak laisang hairuribano sanamahi ibungo mahangna taibang haksangbu sangbi haiduna laisang kawani karigidamakta sana sangai haruribano sanamahi ibungo mahangna taibang asi sananaba sang ama sanga sajabani haiduna sana sangai haibani maramasina he kanglai pibaran yai pharaba manungi isen haibadu aira nangonda samlamna liriba sinine aujekti nangna napangan kalingai narosing pharingai matamasida nasabu nasana khangjawro napangan sorok laba matamda taibang kumai loiraduna mapugi laikonda tilamdaida nangi kanasu marup lairaroi teng panba mapu natana asumna yawasi singwarak matamasida hage makaba ningthau asina am kariana hangar sari nwai jare ipuna nasugi asigum laba yai pharaba mating mangal asibu thangan bibada yai photwai ba haibadu oijare ipuna amukkasu thaujan biduna sanamahi ibungo mahaki nungi isen bu masa khaidona libi bada nasuwaigi thamoigi amama purmapu koksari hangjaningbadi yunggi manungda phaman thaduna ipa ipuna lalamlima asigi maramda ipuna ne thaujan biduna masa khaidona amtanga libiu haidana yawa singwarak matamasida yemai show loremom khonang thaba apoi masa maisha wasina ngairadal ining thoibungo aina nangonda mathakta haikre mina saraga lai oheli laina saraga mi oi haina haikre laina sabadi tabang haksangni ipa ipugi wakhanna laina saramba tabang haksang degi phidam logduna tabang mi oibagi lerana jum asi sai yumgi mong moirang laiji santhong kasinda kolen len phu oi
maning thongna sin oi urep na mayai khodo oi phaktom sanang khana tabang sananaba khagi thong oi mata wasum tawduna jum sai yumasi nongsu thada khangnaba amam angan numit thagi matik mayai changtuna tabang bu hingnaba mioi saba laigi yumni yumasi gi manunga sida laning thau Sanamahi leimaren gi phaman thaduna latpani laning lambi haibasi uning marai lungna nabani maram masidagi hawtuna matam asidagi hawtuna ipai puna awbabu laini haina ningnari ngasi phawa orau thakbu laning thau sarai leni haina ningi khana malem imani haina ningi laning thaugi matikpu numitna phudoi haiduna numitpu laning thau Sanamahi ni haina ningi laning thau Sanamahi gi matikpu thana mayai oina phudoi haiduna laning thau pakhangmani haina ningi laning thau Sanamahi pakhangbagi matik mayai bu malemna ima leimre ni haina ningi maram masina kanglei pibaran yai pharaba laning thau Sanamahi bu numit ki masak mana thainagi siena hairaga lubak ta haptuna yumgi manung moirang laisi santhong kasinda phaman thadu lali malemna laipangna sapu saraga leimren gi mong logduna yumgi mayai thangba kada phaman thaduna lali ipai puna masa masu oibai khoina laling lambi thirakpa matam maduda kharunaba amasung puning marai lunaba haiduna lain saba tam haksang tiki phidam logduna daibang mi oibana saba laigi yumda lalambani kanglei pibaran yai pharaba maram masina nei yai phaba nangna napu aingonda yumgi manungda thainegi sena yaiduna lubakta haptuna laliba Sanamahi gi maramda nangna hangbadu aina nangonda samlamna kharadang liriba sina loireni kanglei pibaran yai pharaba matang asida kagem ko maning thau asina karyane hangat sare ngwai jare ipu na thoyan biduna nasugi ifamda Sanamahi thainegi sena yaiduna lubak ta haptuna yumgi manungda phaman thaduna laliba sigi manung mapangi maramda masa khaidongna libibada nasu aigi thamoigi amamba purmak ngan phuk sare nasu aina nahan makhai khanjarubadi yumgi manungda laliba Sanamahi asina loirabra khanjai aujikti ipuna Sanamahi gi manung mapangi waribu makhal ahum thongna libibadagi nasu oiba hangna khanjabadi Sanamahi ibungo mahang asidi daibang panbagi asas chata thawai panba pumbagi mapu ibungo sidaba haibadu oiramle nasu ehangna ngasidagi hogduna Sanamahi laning thau ibungo mahakpu ningjeragi alimogi asigumlaba yamaisho asigi kuya kha asida kagem kabuni thau asina changjari Sanamahi ibo mahaki maru oiraba mikhairun bu libi unei haidana asuna amu hangar sarak matam asida yamaisho loremang khonang thama poimasa atingkong maru yai sidabagi langoni hun tamakma asigumlaba yamaisho asina karyane hang hai waida isuna hangliba Sanamahi gi maru oireba mikhailen asidi onthongna lukrena adubu isuna hanglabanina napunane tengpanba mapubuning singjaduna Sanamahi ibungo mahaki maru oiraba mikhailen mu taroto liraklagi oning seolik tarna pasina tabigani nei Yenningthou ibungo khagi ngamlaba Sanamahi gi asumlaba mikhailen sing adudi samarning singjarak ating kok dagi tingka kok hairiba aduna masak panba lai oiduna loinaba natraga Sanamahi kaure
Sanamahi haiba mahangka haksanga leiduna haksang kayat asibu thawi haiduna sathauba kawi singli tangli punamaktasu sinba thuna lei haiduna lerak sathauba khoma lalumba kawi teng panbagi mayoni haiduna nongton thaki paloiba kawi mai talang ising talang arting talang nungsit talang kawi tomna leiba tungan ba tin leiba tin ba taibung nung de leibani thawai yai pilen sita phaina khangna bani do teng panba sibu honduna pui haiduna sebi noren pai ba haina kawi ayang bada mahang na mayang ya haiduna sagon tongba kawi jangsa sagon thoba kawi purmaki han bani haiduna halen han ba pibaren kawi ni e kanglai pibaren yai pharaba sina su madom de mahakka sangbada ahingba haibadu oi haiduna phuying sana kawi mahang na mareng satuna taibang santhong lai haiduna santhong maring ba makawi mana mitta leiduna uhali haiduna thonganglen sida ba makau bani ni he kanglai pibaren yai pharaba inana kong tasum bana tabiri nung malang na tabiri do taibang khongda sali haiduna talang nongton phawba kawi thamoida layumda lay haiduna kairungba kawi mafam punamak sinba thungi haiduna nongkhong koiba kawi taibang ipak asida tawduna lay haiduna talang hilen holiba makawi masak mangana tinaraga mayaina mayol oiduna lay haiduna ithai ihan marengba makawi taibang panbada lairiba maisa punamak mangondagini haiduna leipak maiba khulai tangba kawi teng panbagi maili abdusu mahangni haiduna ningthou maiba silai hen paina kawi mapagisu mathangni mapubusu hanbani mahaki mama mapa leite mahaki pursi leite sahi jaon thajat tha ninwang nindung numit ahing nungthin juthak pungja ningsa mihun mikup nahum pungling kobusu mahangni ni maikai kobusu mahangni mafam kobusu mahangni amam masu mahangni angan masu mahangni masak kobusu mahangni masu kobusu mahangni mahang nataba pot amatot teng panba masung tabang panba asita leitini hekang lei pibani yai pharama mahang na sapur ki asabaga ani siamduna teng panba oheli mahang mathantana amana sinba thungi amana ai haina chung thorei hekang lei pibani yai pharama nangna sana mahi gi maru oiraba min kheren liu haibadu asini ne hekanai pibani yai pharaba masibu khangjaba ngamlaba amasung masana kaunjadraba taibang pong adudi taibang namu pong walaba adumlaba taibang da pokpagi mahi yalabani ne hekanai pibani yai pharaba asumna yomai chongo poena lore mama sa sina kanglei pibaran yai pharaba thoiraba kage ma korba ma sui mo gi mafam langa sida sumna yawa si singui mo laring thau sara mahi gi masak takpa si samlappa masak takpa si matang asiwaida khaire du asumna mapu ma ki min khai asimlaba taibang panba mapu teng pan mapu ani asimo asu sukselaka mapu riba talangi pungluana ba pakwai bungo mahak asina sawalak pas ma laring thoimo sana mahi hanaba mahaki min khailen maming atpoi basi thabagi saithabagi loiba khaman nai ro tabani orong male masin hek lairiba makhai numi thana lairiba makhai asim laba munai dana masing langam dana lairaka tabani nanai tabang sa hongui leng phangedriba yangna thabagi saithabagi loiba khaman nai ro tab matik mayai maram adurane iring thoibo khagi ngamlaba iring thoibo su mafam lang de hanjan birodu iring thogi phamam lang aduda watha biro asimlaba matik mayai gi asibu napu ahaksu hom lang da posan duna hai haya habin khaya su sole raga matang asida khaijara gi hai haya I hayum